kota-kota pelabuhan Ukraina kembali digempur Rusia dengan serangan rudal jelajah dan drone. Serangan dilaporkan terjadi di Odessa, Nikolaev serta Chernigov, Ukraina Utara. Serangan rudal Rusia malam tanggal 21 Juli menargetkan gudang biji-bijian di sebuah perusahaan pertanian di Oblast Odessa, melukai 2 orang, kata Serhiy Brechuk, juru bicara administrasi militer Odessa. Laporan yang belum diverifikasi mengatakan rudal Onyx diluncurkan dari Crimea. Sekitar pukul 11 malam waktu setempat, sirene serangan udara berbunyi, dengan saluran pemantauan melaporkan rudal jelajah Onyx menuju ke arah Oblast Odessa. Gubernur Odessa Oleh Kiper mengumumkan berakhirnya sirine serangan udara sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat. Sebelumnya, pejabat setempat melaporkan serangan rudal terhadap Oblast Odessa dini hari tanggal 21 Juli. Rudal kaliber Rusia menghantam fasilitas pertanian, menghancurkan persediaan makanan dan melukai 2 orang. Itu adalah serangan keempat berturut-turut di daerah ini selama beberapa hari terakhir. Menurut Natalia Humeniuk, juru bicara Komando Operasi Selatan, pasukan Rusia menyerang dalam 2 gelombang. Awalnya, 2 rudal kaliber menghantam fasilitas tersebut. Setelah operasi penyelamatan dan likuidasi kebakaran sedang berlangsung, rudal lain menghantam lokasi tersebut, Humeniuk menjelaskan. Ini adalah serangan keempat berturut-turut terhadap Oblast Odessa selama 4 hari terakhir. 3 serangan sebelumnya menargetkan pusat regional Odessa. Menurut pejabat Ukraina, Rusia mengincar infrastruktur pelabuhan dan pasokan biji-bijian, yang sebelumnya menghancurkan sekitar 60.000 ton biji-bijian. Serangan itu terjadi tak lama setelah Rusia menarik diri dari perjanjian Laut Hitam ekspor biji-bijian tanggal 17 Juli yang memicu kekhawatiran kerawanan pangan di seluruh dunia. Kesepakatan itu, ditengahi Turki dan AS Juli tahun 2022, memungkinkan Ukraina mengekspor produk pertaniannya bahkan di tengah invasi besar-besaran. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Rusia, mengkonfirmasi serangan udara Rusia di kota pelabuhan Ukraina. Malam ini Angkatan Bersenjata Federasi Rusia melanjutkan serangan dengan senjata presisi berbasis laut dan udara terhadap bengkel produksi dan tempat penyimpanan kapal tak berawak di dekat Odessa dan Ilyich, wilayah Odessa. Selain itu, fasilitas infrastruktur bahan bakar dan gudang amunisi AFU dihancurkan di dekat Nikolaev. Tujuan serangan tercapai. Semua target yang ditetapkan tepat sasaran, tambah Konasenkov. Beberapa rudal jelajah Rusia menghantam terminal biji-bijian dan minyak sebuah pelabuhan di Oblast Odessa, merusak peralatan pemuatan dan menghancurkan 60.000 ton biji-bijian, menurut Menteri Pertanian Mykola Solsky. Teroris Rusia benar-benar sengaja menargetkan infrastruktur kesepakatan biji-bijian, dan setiap rudal Rusia merupakan pukulan tidak hanya bagi Ukraina tetapi juga bagi semua orang di dunia yang mencari kehidupan normal dan aman, kata Presiden Volodymyr Zelensky di Telegram. Удару все ж менше, ніж могли би бути. І з кожним таким ударом ми звертаємось до партнерів знову і знову. Awak kapal armada Laut Hitam Rusia latihan dengan meluncurkan rudal ke sasaran laut. Sesuai dengan rencana pelatihan tempur armada Laut Hitam, awak kapal rudal Ivanovets melakukan penembakan langsung rudal jelajah anti kapal ke kapal target di jarak pelatihan tempur di bagian barat Laut Hitam. Data telemetri dan pemantauan video dari kendaraan udara tak berawak mengkonfirmasi keberhasilan latihan tersebut, dan, sebagai akibat dari serangan rudal, target tiruan dihancurkan. Selama latihan bersama, kapal dan penerbangan armada berlatih mengisolasi area yang ditutup sementara untuk navigasi dan juga melakukan serangkaian tindakan untuk menangkap kapal penyusup tiruan.
Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 21 Juli bahwa Rusia kehilangan 240.690 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022 tahun lalu. Jumlah ini termasuk 680 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan itu, Rusia juga kehilangan 4.133 tank, 8.080 kendaraan tempur lapis baja, 7.145 kendaraan dan tangki bahan bakar, 4.610 sistem artileri, 692 sistem peluncuran roket ganda, 440 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 310 helikopter, 3.933 drone dan 18 kapal. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Протягом усього дня максимум уваги ліквідації наслідків удару російських терористів по Одесі, по громадах в області, по Чорноморську, по наших портах. Це була чи не найбільше за увесь час повномасштабної війни спроба Росії завдати болю Одесі. Дякувати ППО, усім нашим захисникам неба. Наслідки цього удару все ж менше, ніж могли би бути. І з кожним таким ударом ми звертаємось до партнерів. Знов і знов повітряний щит України потребує посилення. Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані, сьогодні зберігалося близько 1 мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав би бути доставлений в країни-споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалось для відправки в Китай. Тобто всіх це зачіпає. Російський терор кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності за терор. Я вдячний усім нашим воїнам, які захищають нашу державу від таких ударів. Вдячний усім рятувальникам, медичним працівникам, працівникам комунальних підприємств, місцевій владі, волонтерам, які допомагають нашим людям долати наслідки терору. Одещина, Херсонщина, Житомирщина, Кіровоградська область, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина, всюди, де були обстріли, ракетні та дронові удари. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто допомагає рятувати життя. Сьогодні вранці на селекторі мені доповідали і військові, і МВС, і інші урядовці, профільний заступник керівника Офісу з регіональної політики. В громадах, які постраждали від ударів, цієї ночі вже почались першочергові ремонтні роботи. Провів переговори. Сьогодні я з главою уряду Ірландії. Він був в Україні з візитом. Ірландія – один з найбільших енергійних наших партнерів в Європі. І хоч країна нейтральна, ірландці не залишаються нейтральними до моральних викликів. В умовах такої агресії вони чітко на світлому боці історії і допомагають нам як політично, так і безпеково, економічно, санкціями. Дуже важлива гуманітарна підтримка. Сьогодні ми обговорили наші подальші спільні кроки, зокрема те, що стосується формули миру, глобального саміту миру. Дякую Ірландії за підтримку нашої позиції щодо зернової ініціативи. Провів зустріч із керівницею USAID, агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів, Самантою Пауер. Напередодні вона була в Одесі, абсолютно розуміє і значення наших портів для продовольчої безпеки світу, і російську загрозу світовій стабільності. Ми детально обговорили сьогодні можливості захисту нашої інфраструктури, нашу глобальну роль. І дуже важливо, що USAID готовий надалі працювати з Україною для підтримки економічної активності в нашій країні, розвитку підприємств, підтримки робочих місць. Я вдячний за цю підтримку. Ще одне. Вже активно готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на серпень і вересень. Зокрема, провів сьогодні велику нараду щодо підготовки саміту Кримської платформи, рівня лідерів держав і парламентського рівня. Точно знаємо, що саміт буде змістовним, і Крим стане ще ближче до повернення у вільний світ, ще ближче до звільнення від окупації. Вся українська земля, всі українські люди мають бути вільними.
Слава усім, хто бореться заради України і свободи. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні! Tonight, the armed forces of the Russian Federation carried out another strike with long-range sea-based precision weapons against sites where terrorist acts against the Russian Federation were being prepared using strike drones. The goal of the attack has been reached. All the assigned targets have been neutralized. The Ukrainian armed forces continued unsuccessful attempts to conduct offensive actions in the Donetsk, Krasny Liman, and South Donetsk directions. In the Donetsk direction, as a result of coordinated and active actions by units of the Yug Group of Forces, aviation and artillery, 9 enemy attacks have been successfully repelled near Zolotorevka of Lugansk People's Republic, Mayorsk, Veseloye, Mariinka, Vodinoye, and north of Klishchevka of Donetsk People's Republic. As a result of active actions by operational, tactical and army aviation, Ukrainian manpower and military equipment have been hit close to Novomikhailivka, Dileevka, Belaya Gora, and Alexandrov Shultino of Donetsk People's Republic. In addition, 2 ammunition depots of the Ukrainian 38th Marine Brigade and the 118th Territorial Defense Brigade have been destroyed near Rozliv and Dviinka of Donetsk People's Republic. The enemy losses were up to 185 Ukrainian servicemen, 3 armored fighting vehicles, 4 motor vehicles, as well as D-20 and D-30 howitzers. In the Krasny Liman direction, as a result of coordinated actions by aviation, artillery, heavy flamethrower systems and units of the Center Group of Forces, 3 enemy attacks have been repelled close to Chervonaya Dibrova, Kovalyovka and Karmazinovka of Lugansk People's Republic. In addition, enemy units have been hit close to Nevskoye, Makeivka, Novogorovka and Raigorodok of Lugansk People's Republic, as well as Yampolovka and Terny of Donetsk People's Republic. The actions of 1 Ukrainian sabotage and reconnaissance group have been suppressed near Torskoye of Donetsk People's Republic. The enemy losses were up to 100 Ukrainian servicemen, 1 tank, 4 armored fighting vehicles, 7 pickup trucks, and 2 howitzers D-20 and D-30. In the South Donetsk direction, as a result of active actions by aviation and artillery by the Vostok Group of Forces, Ukrainian manpower and military equipment have been hit close to Makarovka of Donetsk People's Republic and Levadnoye of Zaporozhye region. 1 Ukrainian sabotage and reconnaissance group has been destroyed near Pryitnoye in Zaporozhye region. In the Zaporozhye direction, as a result of actions by units and artillery, an enemy attack has been repelled near Malaya Tokmachka of Zaporozhye region. In addition, 2 ammunition depots of the 23rd Mechanized Brigade and the 36th Marine Brigade of the Ukrainian Armed Forces have been destroyed close to Uspinovka and Rovnopolye of Zaporozhye region. The enemy losses were up to 175 Ukrainian servicemen, 3 armored fighting vehicles, 2 motor vehicles, 2 D-20 howitzers, as well as 1 US-made AN-TPQ-36 counter-battery radar station. In the Kupiansk direction, as a result of active actions by aviation and artillery of the Zapad Group of Forces, Ukrainian manpower and military equipment have been hit close to Stelmachovka of Lugansk People's Republic, Figalyovka, Kalinovo, Zagoruykovka, Timkovka and Krasnoye Pervoye of Kharkov region. The activities of 1 Ukrainian sabotage and reconnaissance group have been suppressed close to Novoselovskoye of Lugansk People's Republic. 1 ammunition depot of the 1st Special Forces Brigade of the Ukrainian Armed Forces has been destroyed near Volchansk of Kharkov region. The enemy losses were up to 30 Ukrainian servicemen, 2 armored fighting vehicles, 3 motor vehicles, Msta-B and D-20 howitzers, 2 D-30 howitzers, and 1 US-made AN-TPQ-50 counter-battery radar station. In the Kherson direction, the enemy losses were up to 35 Ukrainian servicemen, 4 motor vehicles, and 1 US-made AN-TPQ-36 counter-battery radar station. 1 ammunition depot of the Ukrainian 123rd Territorial Defense Brigade has been destroyed near Velitenskoye of Kherson region. Operational, tactical and army aviation, missile troops and artillery of the armed forces of the Russian Federation have neutralized 102 Ukrainian artillery units at their firing positions, manpower and military equipment in 123 areas. In addition, a fuel depot of the 36th Marine Brigade has been destroyed near Rovnopolye of Zaporozhye region.
The command post of the 79th Airborne Assault Brigade has been neutralized near Novomikhailivka of Donetsk People's Republic. Air defense facilities have shot down 6 projectiles launched by HIMARS MLRS. In addition, 14 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been destroyed close to Zolotaryovka, Krasnorechenskoye, Shipilovka, Svatovo of Lugansk People's Republic, Artyomovsk, Bakhmutskoye, Mariupol, Kluchevoye of Donetsk People's Republic, Gusarka, Chapaevka, Romanovskoye, and Malye Sherbaki of Zaporozhye region. In total, 456 airplanes, 243 helicopters, 5,154 unmanned aerial vehicles, 426 air defense missile systems, 10,789 tanks and other armored combat vehicles, 1,139 fighting vehicles equipped with MRLS, 5,547 field artillery cannons and motors, as well as 11,787 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. Japanese warship 181. This is Russian warship. Alter course on 2. Я 564. Предупреждаю. Установки. Судно.